Tervist taas! Ma tahaksin teile täna rääkida ühest väga huvitavast masinast, mille nime on MPC Live 2, seda toodab Akai. Ja miks ma sellest täna rääkida tahaksin, on tegelikult põhjusime lihtne. Nimelt vaatasin internetis ringi ja ei leidnud mitte mingit materjali eesti keeles selle või samalaadsete masinate kohta. Ning poes võib olla esimest korda peale vaadates võib tunduda selline väga keeruline riistapuu, et siin on palju nuppe ja palju funktsioone, palju võimalusi. Nüüd kindlasti inimesed, kes tegelevad elektroonilise muusikaga või ka näiteks rap muusikaga, siis neile on sellised MPC samplerid on tegelikult arvatavasti juba tuttavad masinad. Küll aga inimesed, kes ei ole varem kunagi kokku puutunud millegi sellisega, siis mul on hea võimalus teile nüüd rääkida, millega tegu on. See viimane MPC Live 2 on siis nüüd nii portatiivne muusikaloomiskeskus, kui üks keskus veel portatiivne olla saab. Ta töötab täiesti vabalt aku pealt, tal on sisse ehitatud kõlar, millega saab nii-öelda enda loodud muusikat pärast siis järgi kuulata. Ja selle masina enda põhiline tööfunktsioon on siis see, et me saame erinevaid helisid ja erinevaid sampleid manipuleerida ja panna erinevalt mängima. Mul on siin mälupulgale pandud üks jupikene muusikat. Kuulame korra, mida ma siia mälupulgale siis nii-öelda valmis salvestasin. Trummid. Laseme natuke mängida. Ja mida mina nüüd teha saan nende trummidega on siis see, et tegelikult saan ma need trummid lõigata väikesteks juppideks ja panna siia nende erinevate päädide alla. Ehk siis ma teen seda praegu käsitsi, mul on võimalik seda teha, lasta arvutil ise need ära juppitada, kuid ma teen seda praegu käsitsi, sest nii on lihtsam. Iga kord, kui ma tahan uut algust, vajutan ma nuppu ja ta tekitab mulle markeri. Ja nüüd... Ja niimoodi saame mingi endale tekitada siia trummid ja neid lõigata. Kui meil tuleb lõikeid või muid instrumente rohkem kui päädidele mahub, siis on siin ka pankade nupud, et 16 päädist tekitada siis vastavalt 1, 2, 3, 4 panka. Aga tegelikult ei ole ju kusagil öeldud, et me peame tingimata lõikama siis ainult trumme või editeerima ainult trumme. Me võime ju teha, mida iganes me soovime. Ja nüüd laadisin ma siis siia sisse juba ette valmistatud tüki sellest samast muusikafailist. Ja me ei pea ju, nagu enne sai mainitud, lõikama ainult trummide osa. Me võime lõigata kõike. Ja lisaks sellele on sellel masinal olemas veel erinevad funktsioonid, kui me tahame lisada efekte või filtreid või kajasid või mängida sisse juurde VST instrumente. Tegu on tegelikult masinavärgiga, millega saab terved lood otsast lõpuni valmis teha. Aga mina näitan teile ainult pisikest murdosa täna sellest, mis siin kõigest tegelikult sees peidus on.